Sat nu wa hpunau ni yawng ngwipyaw nga myit ga law. Radio Veritas Asia tengman mungga hpe shani shagu Myanmar mung gindai ahkying jahpawt hkying 6 chyen kaw nna, RVA Kachin Facebook page, website hte YouTube channel ni hta Jinghpaw ga hte nsen shapoi ya nga ga ai. RVA Jinghpaw Online Radio ntsen lamang ni hpe yu hkam madat nga ai nu wa hpunau ni yawng, ngwipyaw simsa shim lum ai chyoi pra ai laban shani rai u ga ngu, magam gun ni yawng a gawng malai shawng nnan hkalum shakram dat lu ga ai. Dai ni May shata 26 ya laban shani re, Jinghpaw shata Shala da rum 19 ya rai nga ai. Dai ni na lamang ni hta shawng nnan ngwipyaw dinghku lamang hpe hkam madat la nna, ma kaji ni hpe tara ga sharin ai lamang hte hpang shadum yu ngwi mahkawn kumhpa lamang ni hpe hkam madat la lu na ga ai. Ya shawng nnan ngwipyaw dinghku lamang hpe hkam madat la nga ga law. Hkristu hta hkungga tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na ngwipyaw dinghku lamang hta gaw, kashu kaja ni hpe sharin shaga ai ten hta e, kaja ai ningmu nga chye hkra sharin shaga ga ngu ai lam hte seng nna, bai kam karen ya na nngai. Tsawra hkungga ai kun hku kanu kawa ni e, anhte gaw kashu kasha ni hpe e tsun sharin shaga ai lam ni hta e, kaja ai ningmu nga hkra shaman shakyang ya ra ai zawn, n kaja ai ningmu ni hpe n hkap la nna, dai n kaja ai lam ni hpe gara hku nna gau gau lu na ngu ai lam ni hpe mung tsun sharin shaga na grai nan ra ahkyak nga ga ai re. Tsawra ai nu wa hpunau ni, kaja ai ningmu nga ai wa gaw tinang hkum tinang kam hpa ai, masha tsawra hkuhkau kanawn mazum ai hkuhkau manang mung law nga chye ai. Law law hte e jawm bawng galaw chye ai. Hkrum katut wa ai mayak manghkang lam ni hpe mahtai tam ai shaloi mung grau nna akyu rawng ai lam ni hpe galaw chye nga ga ai re. Tsawra ai nu wa hpunau ni, n kaja ai ningmu hte hten za chye ai ningmu ni nga ai wa gaw, lam shagu hpe e n sen ai myit hte yu chye nga ai. Dai majaw, myit hta mung ali ahti, myit htum myit ru ai lam ni mung law chye nga ga ai. Bai nna, garen gari nga chye nna, mayak manghkang lam ni hpe e grai bup ba tsam pru ai hte hparan chye ai. Prat hta e kaja ai ningmu nga ai ni gaw, myit ngwi myit pyaw awng dang ai lam ni byin chye ai zawn, n kaja ai ningmu nga ai ni gaw, tinang hkum tinang n kaja mu ai zawn, tinang a prat ting hta e myit ru tsam pru ai lam ni hte nga sa chye nga ai re. Dai re ai majaw, anhte a kashu kasha ni shanhte a shani shagu na hkrum sha taw nga ai lam ni hpe e kaja ai ningmu hte yu chye na, myit chye na, hkam la chye na matu, anhte kanu kawa ni hku nna kaji ai ten kaw nna shanhte hpe sharin shaga da na matu grai nan ahkyak nga ga ai re. Tsawra ai nu wa hpunau ni, anhte a kashu kasha ni kaja ai ningmu nga lu na matu, shanhte hpe shaman shakyang ya ai lam hta, tsawra shawang myit hpe e chye nna, kaning re ai masa lam ni mi hkrum katut wa ai rai timung, tinang hku nna myit tau chye ya ai myit kaja ni nga lu hkra, sharin ya ra nga ga ai. Ndai gaw, kaja ai ningmu myit masa lam a kaja dik ai ningpawt ninghpang myit masa lam mung rai nga ga ai re. Ga shadawn hku tsun ga nga yang, ma langai gaw, kanu yan kawa a tsawra shawang myit hpe e lu taw nga ai majaw, kaga masha ni hte dusat ni hpe e tsawra chye ai myit ngu ai nga chye wa ai rai nga ai. Dai zawn hta, tsawra chye ai myit nga ai gaw, myit tau chye ya ai, chye na ya ai ngu ai lam mung pru wa ai rai nga ai. Myit tau chye na ya ai wa gaw, myit kaja nga ai ngu tsun lu nga ga ai. Dai majaw, kashu kasha ni hpe e lawu tsang jawng lung ai ten kaw nna, manaw manang ni, kahpu kanau ni hte gali galaw n byin hkra grau nna kaja ai masa lam ni hpe tam chye na matu, shanhte mung, tinang mung, myit pyaw lu ai ladat lam ni hpe e lam madun tsun sharin shaga na mung, grai ahkyak nga ga ai re. Tsawra hkungga ai nu wa hpunau ni, anhte a kashu kasha ni langai ngai hpe shut wa ai shaloi, n pri nem wa ai shaloi, tinang hkum tinang mara n shagun na matu, kaga masha wa hpe mung mara n shagun na, n pri nem ai lam ni hpe pri nem hkra, hparan ai lam hta e ahkaw ahkang kaja re ngu nna myit la let e, n kaja ai kaw na kaja hkra galaw sharin ya ga. Kaning re ai masa lam ni hta rai timung, kaja ai lam gaw galoi mung nga chye ai. Dai hpe e tam lu hkra, anhte sharin ya chye ra ga ai. N kaja ai lam ni hpe myit maju jung taw nga ai rai yang gaw, kaja ai lam ni hpe anhte n mu chye ga ai. Kaja ai lam ni hpe ra sharawng ai nga yang, kaja ai lam hpe sha anhte myit maju jung ra nga ga ai. Ndai gaw, kaja ai ningmu, kaja ai myit masa hpe sharin shaga ai lam rai nga ga ai re. Lai wa sai shaning ni hta e, dum nta hta sha nga ra ai ahkying aten ni hta mung, kashu kasha ni hpe kaja ai ningmu hte kaja ai myit masa ni nga wa hkra sharin shaga ai, galoi mung jawng lung ai, chyu shin lung ai, kashu kasha ni hpe galaw mayu ai rai timung, n lu galaw ai aten ni mung nga na re, myit pu ba ai aten ni mung nga lai wa sai. Ya na zawn rai nna, aten n lu nna, n lu galaw ai lam ni hpe i grau nna galaw ya yang kaja ai. Anhte gaw dum nta hta sha nga ai majaw, anhte a kun hku dum nta masha ni hte rau nga ai aten gaw grau nna law ai. Laika hti ai aten grau lu ai. Kashu kasha ni hte shat rau jawm shadu sha ai. Kashu kasha ni hku nna dum nta bungli galaw karum ai. Kashu kasha ni hte rau sumla hkrung yu ai. Ndai zawn re aten ni hpe mung anhte kanu kawa ni aten jaw ra nga ga ai re. Tsawra ai nu wa hpunau ni, kaja ai ningmu hpe mu chye ai wa gaw yup pyaw ai, hkam ja lam nga ai. N kaja ai ningmu, n kaja ai myit masa nga ai wa gaw, n kaja ai lam hpe sha myit ai majaw yup n pyaw ai. Kaning re ai masa lam hta rai timung, n kaja ai hku nna sha mu chye ai. Ndai n kaja ai myit masin, n kaja ai ningmu ni gaw, masha hpe grai nan dingbai dingna jaw chye nga ga ai re. Anhte masha shagu a matu hkrit tsang ra dik gaw myit rai nga ai. Grau nna gaw, masha hpe n kaja ai masha byin shangun ai mung, ndai myit sha rai nga ai. Kaja ai lam byin shangun ai mung, ndai myit sha rai nga ai. Dai re ai majaw, ma ni hpe i myit a lam hpe i sharin shaga ya ga, kaja ai ningmu hte n kaja ai ningmu hpe i chye na hkra, anhte kanu kawa ni hku nna tsun sharin shaga ya ga. Anhte n kaja ai ga langai mi tsun hkrup ai nga yang, hpang de n tsun hkrup hkra ma ni hpe i tsun sang lang sharin shaga ya ga, ngu nna n kaja ai myit masin, myit masa lam ni myit wa shagu, kaja ai lam ni hpe sha myit lu hkra, shanhte hpe tsun sharin shaga ya ga. Hpa majaw nga yang, anhte kashu kasha ni gaw n kaja ai ningmu nga ai wa n byin hkra, makawp maga ya ai zawn, kaja ai ningmu nga hkra mung tsun sharin shaga ra nga ga ai re. Dai re ai majaw, tsawra hkungga ai nu wa hpunau ni, kaja ai ningmu, kaja ai myit masa hte e, kaja ai masha tai wa lu hkra, anhte a kashu kasha ni hpe anhte sharin shaga ya ra nga ga ai re. Dai rai yang she, anhte a myit mada shara kashu kasha ni gaw, kaja ai ningmu nga nna, kaja ai lam hta hkawm sa lu ai kashu kasha ni tai wa lu na re ngu tsun gam garan dat lu nngai law. Grai a yaw shada ai hte maren, myit mahkrum let sha, n daw n hka ngwipyaw hkrit tsang dinghku byin lu hkra, myu hpe pawn ba, htum hkying hpe sharat, gawgap sa wa ga i, sawgawn e. Ya matut nna, sasana ma kaji ni a matu online tara laika sharin ai lamang hpe hkam madat la lu na ga ai. Hello, tsawra ma ni e, hkamja nga myit ni, ngwipyaw ai laban shani rai u ga, ngu na shakram dat ai. Rai yang, dai ni na poi nhtoi gaw, chyoi pra ai Trinita a poi nhtoi rai nga ai. Anhte ni shawng nnan akyu hpyi ga, Hkristu a wudang matsat. Kawa, Kasha, Chyoi Pra ai Wenyi a mying ningsang hte, Amen. Hkying dan shagu, anhte ma ni hpe bausin makawp maga ya nga ai Wa Karai Kasang e, dai ni anhte ma ni online tara laika sharin lamang hpe, myit lawm hkum lawm ai hte shang lawm lu na atsam marai jaw bawng ya rit, grau na anhte mungdan mung, lawan ai hku ngwipyaw simsa ai mungdan shabyin shatai ya rit, ngu nna anhte hpe hkye hkrang la sai, Madu Yesu Hkristu a marang e hpyi nem nga ga ai. Amen. Kawa, Kasha, Chyoi Pra ai Wenyi a mying ningsang hte. Amen. Ok, tsawra ma ni e, dai ni madat hkam la na kabu gara shiga gaw, Mahte laika daw kaba 28, daw kaji 16 kaw na 20 hta na rai nga ai. Ndai hta, Madu Yesu a sape 11 hte gaw, Madu Yesu hkang da ai hte maren, Galile mung na bum de lung wa ma ai. Shi hpe mu jang, shanhte nawku ma ai, nkau mi gaw n kam ma ai. Yesu shanhte hpang de sit sa wa nna, sumsing lamu hta e mung, ginding aga hta e mung, up hkang na ahkang nlang hte hpe ngai kaw ap ya ni ai. Dai majaw, nanhte pru sa nna, masha amyu baw shagu hpe sape shatai let, Kawa, Kasha, Chyoi Pra ai Wenyi a myit ningsang hte kashin kamun jaw nga mu. Ngai nanhte hpe hkang da mada, shanhte hkan shadik lu mu ga, sharin shaga ya mu. Dai hta kaga, lamu ga a prat htum hkra, ngai nanhte hte rau dinggring anga nga na nngai, ngu nna Yesu shi a sape ni hpe matsun dat mu ai. Ok, tsawra ma ni e, kabu gara shiga gaw ndai hte rai sai, rai yang anhte ma ni ndai kabu gara shiga hta lawm ai chyum daw langai mi hpe hka ja la ga. Dai gaw Mahte laika daw kaba 28, daw kaji 19 hta Madu Yesu tsun da ai lam re ai. Nanhte pru sa na masha amyu baw shagu hpe sape shatai let, Kawa, Kasha, Chyoi Pra ai myit ningsang hte kashin kamun jaw ya mu. Ngai nanhte hpe hkang da mada, shanhte hkan shadik lu mu ga, sharin shaga ya mu, nga ai hte maren, anhte ma ni mung, tara lam ni, Karai Kasang jaw da ai tara lam ni hpe hkan sa shadik let, hkaja matsing sumhting la ga yaw. Ngwipyaw laban rai u ga, tsawra ai ma ni, dai hpawt gaw, Trinita laban re ai, ngu na tsun sai hte maren, ya dai hpawt, Trinita Karai Kasang a lam hpe matut sharin ya na, moi sharin ngut sai, rai timung dai hpawt jat na bai anhte hkaja la ga. Rai nme, anhte Trinita Karai Kasang ngu ai gaw, Kawa Karai Kasang, Kasha Karai Kasang, Chyoi Pra ai Wenyi Karai Kasang, masum rawng ai Karai Kasang langai hpe tsun ai. Dai rai yang gaw, Karai Kasang marai masum langai ngu yang e, Kawa mung Karai Kasang, Kasha mung Karai Kasang, Chyoi Pra Wenyi mung Karai Kasang ngu tsun dan yang, nanhte ni ga san mai san ai, Mama, Karai Kasang gade ram nga ai law, Karai Kasang gade nga ai rai, ngu na san mayu na re. Karai Kasang langai sha nga ai, dai marai masum pawng nga ai Karai Kasang langai sha re. Rai yang gaw, hpang de mung, galoi mung, htani htana ahkying ten hta mung, Karai Kasang langai sha nga ai, kaga Karai Kasang ngu ai n nga na re, Karai Kasang langai sha nga ai. Rai yang gaw, ndai marai masum pawng nga ai Karai Kasang hpe anhte gara hku mu lu a ta? Kawa Karai Kasang ngu ai Karai Kasang hpe anhte mu lu ai i? N mu lu ai. Hpa majaw? Wenyi rai nga ai. Rai timung, anhte dai hpe e hkrang hku na anhte mu la lu ai. Gara hku mu na, anhte nanhte shinggyim masha shada hpe yu nna, tu nga ai, hkrung nga ai arai mahkra hpe yu nna, dai ni mahkra hpe hpan tawn da ai Karai Kasang ngu ai hpe anhte dai hpan da ai hpung shingkang hte maren anhte chye lu ga ai re. Dai majaw, Karai Kasang hpe n mu lu ai rai timung, dai ni mahkra hku na anhte chye lu ai. Rai nme, nambat lahkawng na Kasha Karai Kasang hpe anhte mu lu ai i? Mu lu sai re. Nanhte ni, mama ni, ahkying ten hta n mu lu ai, rai timung, anhte mu lu sai, mu lu ga ai. Hpa majaw, Kasha Karai Kasang gaw Yesu Hkristu re. Karai Kasang a Kasha shingtai Yesu Hkristu gaw, anhte, nanhte a dinghta ga ngu ai ndai shara gaw, shinggyim masha prat hpe sa la nna, shinggyim masha hku shangai wa sai re majaw, anhte ni mu lu ai, shi hpe chye lu ai, ngu na anhte hkrang shapraw lu ai re. Ok, rai sa, rai gaw, masum ngu na Wenyi Karai Kasang gaw, Wenyi re majaw anhte n mu lu ai. Rai timung, dai hpe anhte hkrang hku na bai mu lu ai. Gara hku mu lu na, Wenyi hpe, anhte nanhte shamu shamawt ai, lai kyang hku na, galaw ai magam bungli hku na anhte Wenyi hpe anhte mu lu ai re. Rai nme, dai marai masum gaw gara hku nga nga a ta, asak hkrung a ta ngu yang e, dinghta ga gaw mu lu ai hku na anhte yu yu yang, Kawa, Kasha, Chyoi Pra Wenyi gaw kun dinghku langai hta nga nga ai re. Rai nme, gara zawn re kun dinghku ta ngu yang e, shada da maren re ai, shada da hkungga ai, shada da myit hkrum ai kun dinghku langai hku na pawng nga ai, ginhka la n mai ai marai masum Karai Kasang re. Rai sa, dai marai masum Karai Kasang re ai, ngu ai hpe nanhte chye na na hku, mama tsun dan na, Kawa, Kasha, Chyoi Pra ai Wenyi ngu ai gaw ma ni, masum shamu na maren shamu taw nga yang she, lama mi hpe anhte galaw shapraw la lu ai. Baw lata lagaw rai nga ai. Baw hta gaw anhte hpaji, nyan, myit mang ai lam ni nga nga ga ai re. Dai hpe Karai Kasang hpan tawn da ai. Okay, dai hpang anhte dai lam ni hpe e bai myit yu ai, hkam sha ai lam ni hpe anhte masing satum hta anhte galaw mat wa ai re. Dai hpang gaw, tatut galaw mat na ngu yang e, anhte a lata ni lagaw ni hte shamu shamawt nna, n-gup ni hte anhte galaw dat ai, hpaw tsun dat ai. Shaloi shanhte magam bungli langai hpe lama mi hpe anhte galaw shangut ai re. Dai majaw, ndai bawnu hta na myit nyan ni hpe anhte ndai masin satum hta dinglik yu na galaw mat wa ai. Galaw mat wa ai magam bungli langai gaw, baw n lawm yang mung n mai ai, dai hku dinglik yu ai lam n lawm yang mung, ndai n jaw ai, dai hte maren, galaw n shapraw yang mung, hpa ma anhte n lu shangut ai. Dai majaw, Kawa Kasha Chyoi Pra ai Wenyi ngu ai gaw ma ni, ndai masum shamu na maren shamu taw nga yang she, lama mi hpe anhte galaw shapraw la lu ai. Rai gaw, langai hpra hpe anhte la kau n mai ai, jahka kau n mai ai. Dai hte maren, Kawa Kasha Chyoi Pra ai Wenyi Karai Kasang mung, maren sha akyu rawng nna, maren sha shamu nna asak hkrung nga ai, marai masum n re, langai sha re. Dai majaw anhte, marai masum Karai Kasang langai ngu ai hpe anhte, ndai hku na tinang a hkumhkrang hku na anhte myit yu ra ai. Bai grau chye na hka mama bai tsun dan na, dai gaw, nta gaw hka n lu ai ngu ga, hka n nga yang e, nang gaw myi hte mu ai, hka ja ra sai ngu hpe nang chye ai. Rai timung, na a myit masin hta, hka ja kam ai i, n kam ai i, ra ai i, n ra ai ngu na masin sum hta nang myit la na, myit la na, ra ai ngu chye timung, dai hku dung taw nga yang gaw, nang hka n lu la ai. Nang gaw nang myit na, lagawn timung nang galaw dat na ngu na, lagaw lata ni hte shamu na hkawm sa na, n-gun dat na, galaw dat ai hpang, nang hka bai lu la sai. Dai zawn anhte gaw, marai masum atai langai ngu ai, anhte a prat hkrang hta mung anhte mu lu ai re. Dai majaw, anhte n mu lu ai Kawa Kasha Chyoi Pra Wenyi Karai Kasang hpe, tinang na prat hta ndai zawn rai nga a hka, ngu na anhte chye na lu hkra shakut ra ai re. Okay, dai majaw tsawra ai ma ni, nanhte dum nta kun dinghku hta e, myit hkrum ai, shada da maren hkungga ai, shada da madat mara ai, ngu yang e, dai gaw tinang a myit masin, wenyi hkumhkrang pawng nga lu ai, jet ai masha langai mi rai nga ai. Masha langai mi hkumhkrang myit masin lagaw da yawng langai sha hta pawng nga lu yang e, anhte ngwipyaw ai kun dinghku langai hta pawng nga lu ai masha langai tai lu ai re. Chye na na kun? Na a myit masin lagaw da pawng nga ai masha langai kup tsup ai hku nga yang e, nang nga ai dum nta kaw na, dum nta gaw myit hkrum ai, kabu gara ai, rau, maren, tsawra ai ngu ai hpe anhte galaw lu ai. Dai gaw, dai ni anhte Trinita Karai Kasang a lam sharin ai a marang e lu la ai shaman chyeju rai na re. Kun dinghku hpe anhte ngwipyaw hkra, myit hkrum hkra, shakut nna, asak hkrung ga, yawng a ntsa Karai Kasang shaman ya u ga. Ya matut nna, Sara num Julia Ndawng Ja Ing shana ya na, yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hpe hkap madat la nga ga. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hta gaw, yungwi shadang galaw tingluk mahkawn dai, shadawn sharam jai lang ga ngu ai mahkawn hpe hkap madat la lu na ga ai. Sawbung mare kaw nga nna, ya ten Loi Je kaw shanu nga ai Rosalin Labya Bawk Htoi kaw nna, Bumsit Pa IDP kyem kaw shanu nga let, laika hpaji sharin hkam la nga ai, tsawra ai kanam ni, Labya Myu San Awng, Labya Lu Tawng, Labya Roi Din ni yawng, ngwipyaw hkam kaja ai hte, laika hpaji ni hpe atsawm sha sharin hkam la lu mu ga, ngai Kamoi Bawk dung nga ai shara kaw nna, laksan kyu hpyi shakram dat ai mahkawn kumhpa hpe byi shawn da nga ai. Laiza Jaw Ginwang Jeyang Hpyen Yen Tabang kaw shanu nga ai, Sarama Francisca Lasing Hkara kaw nna, galoi mung myit dum nga ai, Pangwa kaw nga ai, du kaba Sahkung Ting Ying dum nta masha ni hte, Numhpung Ningbaw, Daw Nang Seng dum nta masha ni, Pangwa nawku jawng wang kaw nga ai nu mama ni, nawku hpung masha kaji kaba yawng hpe mahkawn kumhpa hte marit madum shakram dat nga ai. Namling Pa Jau Ginwang lawk lahkawng kaw shanu nga na, ya Miwa hkran kaw du nga ai Rosa Lahpai Nang Tawng kaw nna, dum nta buga kaw nga nna, magam bungli galaw let, nu yan wa hpe tsawra hkungga, woi zinlum nga ai kanau Lahpai Zau Ring, aning maru nu nu yan a kun dinghku hta, myit hkrum myit ra, shada tsawra makawp maga chye na hkat ai Hkristan dinghku rai nga mu ga hte, ma yan nau hpe mung atsawm sha katsi kaja madun let, Karai mungga hte sharin shaga chye ai kanu kawa tai nga mu ga, dinghku hta myit pu ba ai lam hkoi lu mu ga matu, mahkawn kumhpa hte myit dum shakram dat nga ai. Mungyin Awng Dabye kaw shanu nga ai Salang Simun Manam Hpang kaw nna, Karai magam gun nga ai Wa Jau mama brother ni hte tara hkaw sara sarama ni yawng, ngwipyaw hkam kaja let, sasana magam lam hta, Karai Kasang a lam woi madun bausin makawp maga ya ai chyeju hte, ap nawng gun hpai lu mu ga, kyu hpyi ya dat ai mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Myitkyina Awng Myinta kaw magam gun nga ai mama kaba Dina gaw, rau sha shanu nga ai Ahkai Maria Lagau Kai, Ahkai Mary Liam Hka, Ahkai Maria Zinwa kaw hte asak kaba sai ni yawng ngwipyaw hkam kaja let myit ngwi simsa ai hte madat n-gun awai la lu mu ga ngu, laksan kyu hpyi ya dat ai mahkawn kumhpa. Waimaw Jau Ginwang Japu mare kaw nga nna, ya Mangshi kaw du nga ai Jan Bernadette Lasing Htu Ting kaw nna, myit dum nga ai Palana manga kaw shanu nga ai nu lum hte ma ni, moi ba hte ma ni, moi lat hte ma ni yawng hpe marit myit dum shakram ai lam mahkawn kumhpa hpyi shawn da nga ai. Namling Pa Jau Aseng Munglu Sara Ninghtawn, Bagarai mare kaw shanu nga lai wa nna, ya ten magam bungli a majaw, Pangwa ginra kaw du taw nga ai Madalena Lasang Hkawn Ra kaw nna, rau sha magam bungli galaw nga ai manaw manang ni rai nga ai Aning Lum Nyoi, Naw Su Mun, Marip Seng Awng, Labya Seng La, Jet Li, Awng Mai, Brang Awng, Zami, Jaw Mawng Mawng Htui, Su Awng Nawng hte manaw manang ni yawng, ba hkoi hkap madat n-gun awai la lu na matu, hpyi shawn dat ai mahkawn kumhpa gaw, Madalena Lasang Hkawn Ra hkum nan ra sharawng hpyi shawn dat ai, shadawn sharam jai lang ga ngwi mahkawn hpe, shiga madat nga ai ni yawng a matu hte hpawn, shangwi shapyaw ya dat ga ai. Masang jan sai, yak hkak jan sai, dai na lanu lam tam ai ni hkrai, rai tim dinghku hta shanggumhpraw n nga, yak hkak lam grau she jat wa, gumhpraw lu hkra, hpung lawk sa na, anhte a grup yin, anhte a bun maling, jahten jasa, htam hpang na, n nga mat hkra, dai gaw n mai na sai. Shadawn sharam jai lang ga, anhte n hprang sut gan, Karai a ta maga. Anhte dan taw mat wa, yu shalai nga nngai, tau hta shadawn sharam jai lang ra sai. Wunpawng maga n pra mat wa, shatsam ni lapran anhte hka yawng nang, amyu hpe saw, mungdan hpe saw, myit ni hkunhpraw wa nga, gumhpraw lu hkra, ja du sa na, anhte a grup yin, anhte a bun maling, jahten jasa, htam hpang na, n nga mat hkra, dai gaw n mai na sai. Shadawn sharam jai lang ga, anhte n hprang sut gan, Karai a ta maga. Anhte dan taw mat wa, yu shalai nga nngai, tau hta shadawn sharam jai lang ra sai. Tinggyeng myit gasat arawn alai, Wunpawng myu hta koi gam ra sai. Hpung tsaw yu tsaw ai myit hte, tinang grup yin, tinang a mungdan hpe, makawp maga madu tai hkan zing ra sai. e hkau kun? Oi, nga lo. Aw, hkau awng mai wa she rai nga ai. Gara hku law? Ndai hku ngu law hkau. Hpyen yen kaw nga let, mare de sun wa galaw yu ga ngu law. Galaw yang gaw, shang gumhpraw kaji kajaw gaw lu na rai nga ai. Rai tim, mare de n wa mung grai na sai re majaw, shim lum lam na matu tsang ra na kun lu? Hpa n ra na re law? Hpa n ra she nga tim, an hkau ni a mare buga gaw, majan a majaw tawn kau da ra ai sara ni re majaw, tsang ra na re. Aw, ngai dai pyi n myit hkrup nga law, naw she tsun dan yu rit. Ya dai mare buga nkau mi hkan majan zim mat tim, moi byin lai ai shaloi hkrat bra taw ai majan laknak ngam ni, ngu baw shi ai myawk si dingsa ni, machyu pala ni naw ngam nga chye ai da. Dai ni hpe myi hte loi loi n mu lu ai, ngut yang, masha lai lam hte mawdaw lai lam hkan mung ga bawm law law nga chye ai da. Rai yang, hkrit tsang ra ai sara ni gaw, gara hkan rai na kun? Sadi jaw laika shakap da ai sara ni, majan a majaw tawn kau da ra ai dum nta ni, kadai mung n hkawm sa sai lam ni, mahkrai dingsa ni, bawng kabye la na si taw ai dusat mang ni, hpyen dap dingsa ni, majan hta jai lang ai kadup ni, shanip hpun kaba ni, hkaja lu htup manu ai hka shi ni hkan sadi maja ra ai da. Ngut yang, majan shara hkan taw nga ai waya sumri, hkapai adaw adang ni, nga chyu kawp ni, plastik sumbu majaw ni hte kaga n hten na zawn re ai arung arai ni hpe majoi sa hta jum ai zawn re n mai galaw ai. Hpa majaw nga yang, dai ni gaw lata bawm gyin shalat ai hta jai lang ai rai ni mai byin ai da. Lama na laknak ngam ni hpe mu hkrup wa yang mung, seng ang ai de shiga jaw ra ai da. Aw, ya hkau nang tsun dan a she chye ai law. Dai lam ni hpe hkau nang gara hku chye la ai ma? Aw, anhte hpyen yen dabang hta DRC uhpung ni bawm tsinyam shawm ningmu jahpaw, shiga jahkring hkring sa tsun dan ai le. Ngai gaw hpyen yen dabang kaw she nga tim, dai zawn lamang hkan n lawm ga majaw, hpa n chye ai law. Ndai lam ni hpe kadun ai hku matsing da ga nga yang, kapaw wa chye ai bawm hte majan laknak ngam ni hpe n mai hkra ai, n mai jum ai, shim lum lam n nga ai shara de n mai sa ai. Lama na bawm hte majan laknak ngam ni hpe mu hkrup yang, seng ang ai de shiga jaw na matu mung n mai malap ai da. Ngu nna bawm hkala hkrum ai masha nga wa yang mung, DRC uhpung ni hpang de mai shana wa ai da. Rai tim, shanhte gaw mung shawa hpe sha laksan karum ai uhpung ni re. Aw, rai yang, shanhte hpe gara hku mai matut mahkai la na rai? Rung dung ai shara gaw Myitkyina hte Manmaw mare kaw re da. Hpung hkring dat gaw 09045510477 hta mai matut mahkai wa ai da. Chyeju kaba sai law, hkau e. Ngai gaw tinang na shim lum lam hpe sadi an a she malap taw nga law. Ndai lamang hpe DRC uhpung ni kawn lajang shapoi ya ai rai nga ai. Jinghpaw ga hte nsen shapoi ngut sai. RVA Jinghpaw nsen shapoi lamang ni hpe, RVA Kachin Facebook page, WeChat, YouTube, Twitter, Instagram hte kachin.rvaasia.org website ni hta sa du madat n-gun jaw la mai ai lam shana dat ga ai. Shiga madat nga ai hpunau ji nban yawng hpe Karai Wa tutnawng bawsi makawp maga ya nga u ga law.